Leerplicht ta bayendo pa cumpli 5 aña di existencia y aunke cu nan ta mira progreso, falta ainda un parti importante pa ehecuta, cu ta implementacion di boet. Enseñansa obligatorio ta existi na Aruba y a scoge pa esaki keda introduci den fase. Awor a bira tempo pa pone atencion di e ley di boet pasa den Parlamento. Prome a introduci e sistema di programa na directiva di scol y docentenan. A percura pa tur hende ta debidamente na altura di kico ta significa enseñansa obligatorio y e consecuencianan pa asina tur hende cana riba mesun liña. Eigenlijk nos a stagna na e parti di boeten. Ja, y esey no ta den mi man, e ta den man di hogerop y esey mester wordo regla. Con con boete, diferente tipo di boete? Tin, wak, e ley ta obligatorio. Dus mayornan, e responsabilidad ta keda na mayor. Mayornan mester manda su yiu scol. Esey ta obligatorio. Ja? Si un dado momento locual cu ta sucede e mucha ta verzuim, e ta deber di scol pa indica esey un formulario na enseñansa obligatorio su oficina. Nos ta registra e trahador, e leerplichtambtenaar tambe haña caso, ora e tambe trata. Sea cu e tambe scol, pa sinta hunto cu mayornan, of e tambe, si no ta posibel, e tambe haci huisbezoek. Ja? Of bia bo ta ripara tambe den un peticion of un verwijzing di scol, bo ta ripara cu e trahador social di scol tambe a traha riba caso. Di con so e tin a ber cu problemanan social. Ja? Tin bia e no ta traha riba caso no. E rey quizás scol cabezante a papia cu e mayor, pero e no a mantene su mes na e colaboracion di scol. E rey e verzuim e ausencia di mucha ta bira mas e e ta di su deber pa meld aan. Momento cu e wordt aangemeld, manera cu mi a bisa, e ta tuma su proceso cerca nos. Nos ta papia cu mayor, nos ta bin cu palabracionnan, sperando cu mayor ta bay cumpli. Si e no ta cumpli, ora e cabesante su deber ta di meld e caso aan. Tur esfuersonan haci door di departamento di leerplicht ta canando positivamente, pero na momento cu mayor no ta tene su mes na reglanan di ley di enseñansa obligatorio, despues di varios intento, na final, e man di departamento ta mara. De ley ta bisa herhaaldelijk, ja, si bo ta wak cu e ta bin frecuentemente, e ta ausente, despues di 6 maand cuminsa haya boet. Esey ta para den ley. Oh, tin casonan tambe hopi frecuente? Si, nos tin hopi caso cu ta bin frecuente. Bo ta haya casonan cu nos ta haya cu nan tin di nan cu ta hopi social geretale puntonan social, y bo ta puntra bo mes, ok, nos por papia di verzuim, pero algo ta pasa den cas cu ta concerni no e mucha, pero e mayornan. Ja? Pero si e ta concerni e mayornan, e tin efecto riba e mucha. Mas tipo di caso aki pa Nos ta traha cu sociale zaken, nos ta traha cu sostenemi, cu tambe ta verwijs door naar voogdijraad. Pero wak, no tur ora bo tin, bo ta bisa, hey, ban plaats mucha aki. Esey no ta solucion. Solucion mester bin na cas, mayornan mester wordo poni responsabel, pero tambe mester para habri pa ayudo. Tambe mester bay haci algo na cas, y no mester solamente na scol, pero na cas tambe. Duna tempo na bo yiu. Un mucha cu ta malo mucha, no kiermen cu e ta semper malo mucha, pero kisas e ta pidi atencion di mayornan. Ja? E kier sinti cu mayor haci cosnan otro mayor. Ja? Mayor mester, no mester lubida momento cu bo haya yiu, ja, bo bida ta cambiando. Bo ta bira un mayor di un hende cu no ta madura. Un hende cu mester di bo den tur cos, bon y malo. Te cu e criatura aki bira grandi, ta bira volwassen. Y ainda e mester di mayor pa conseho, pa safety, Osea pa kalor, pa duna amor na dje, pa komprenshon, tur e kosnan ei. Si un mucha no ta bai skol regularmente, su puntonan outomátikamente ta bai atras. A skohe pa duna oportunidat na mayornan, pero ta yega un momento ku no por mas. Nos a duna bo chèns, pero un dado momento chènsnan tambe ta kaba. Ere bo mes a haña un straf. Ya, en wak si e ta den pará den e lei, ami no a bin kuné, e ta para den e lei, dikon no bin kuné? E fase ei di boete mester bai huntu ku boa training. E leerplichtambtenaar mester haña un boa training. Dus esei, e dosnan ei ta bai huntu. I esei ta di man di minister, e mester tuma desishon, e mes mester wak ki tempu ta Bon pa e leerplichtambtenaar por haña e training pa e otro kosnan por kana. I mi ta kere ku si e parti ei ta reglá, mi ta kere ku un parti grandi ta solushoná i mayornan por, komo ta bisa, nan ta say oke warda mi sa tin algu, laga mi kumpli. Pasobra bo ta kumpli pa bo yu. Ya, bo ta kumpli pa un kriatura ku mester ta un hende den futuro, mester ta algu pa nos komunidat. Tampoko e Departamento di Enseñansa Obligatorio no ta konta ku un sistema ofisial di registrashon, pero tur kos ta bai anualmente. Esaki ta un situashon ku Minister di Enseñansa mester tene kuenta kuné. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Mester bisa ku na momento ku e leerplicht ta keda implementá pa e muchanan di edat di kuater aña te ku dieseis aña, e porsentahe di muchanan ku ta keda kas a baha. Sin embargo, e miedu ta keda na momento ku mayornan no ta kumpli ku e rèspèt pa ku e lei di leerplicht no ta ei mas i man di departamento ta mará, mirando ku ta duna chèns pero ta keda na e mayor si ta kumpli si òf no i no ta pone un straf p'e na momento ku e no ta kumpli.